Það fer alltaf eftir í hvað geirað verð, en þú getur verið að borga sko, frá... Sem nákvæmlega eins og þetta. Gámurinn okkar verður að fara gegnum Singapúr. Það svo flott að sjá muninn á því, sko. Þannig að þeir eru bæði fernir að skala sig niður í tveggjar og ætla svo líka að ná einhverjum á